Yabona wena ncwadi, bubukrwada into yoba uzondiphazamisa apha. Kukubonakalisa that uba awunantlonipho. And ndingunongxowa mali mna wale komiti. Ndicinga uba imali funeke siyisebenzise ekulungiseni iithoyilethi ezabantwana before kwenzeke ezinye izinto. Oh, jonga apha ke mem, ndim isekretari yale SGB. Ngokubona kwam, elaa cingo ligcina imigqunyathi phandle kweeyadi zethu nguwona amanqa phambili. Ncwadi, akukho sempilweni into yoba abantwana baye ezithoyilethi ngebreak. Ngoba every single one is broken and ibubutyididi nje into ephaa kwezaa toilet. Mfondini, akuzobakho bantwana apha xa abantwana bafrutyuzela ezitratweni. Uyaphinda ndiphazamisa kwakhona. Yho, ndiqeshwanga nguwe ke. Awuzondilawula. I will talk when I want to talk, man. Okay. Mrs Gusha, Mr Ncwadi, noko ukungxolisana akwakhi, sibadala ngoku. Iyacaca ubana ii-plans zenu ziyaclasha. Please bethunani. Tyhini? Sonke sineembono zethu. Sifuna ukubona izinto zihamba ngendlela yethu. Kwaye xa kungenjalo singacaphuka. Kodwa ke kuneendlela zokumaneja imisindo yethu. Khona ukuze sibuyele kwimiba ebalulekileyo enjengokwenza isikolo sethu sinike abafundi imfundo esemgangathweni. Makhe ke sijonge ezi steps zintlanu zilandelayo ezinokusinceda khona ukuze sisolve ingxwabangxwaba zethu. Okokuqala, stop fighting, makungaliwa. Cingisisisa ngale nto yenzekayo. Okwesibini, vumela wonke ubani akhe naye acacise ukuba yintoni eyakhe ingxaki. Okwesithathu, wonke ubani o-involved makakabe naye i-chance yokuthetha ukuba yena ufilisha njani ngale nto yenzekayo. Okwesine, yizani nee-ideas apho niza kuchaza ukuba yintoni enokwenziwa ukusombulula le ngxabano. Okokugqibela ke, funeka nize neyona solution eza kwenza wonke umntu axole. Okokuqala, sanukulwa. Mrs Gusha, Mr Ncwadi, please stop shouting. Masicingeni ingxaki to solve this problem. Siyevana? Hayi, principal, umlo noko ngowendlavini ayotishara. Tyhini? Akho nto ndiyenzileyo mna. Inye qha into endiyifunayo, that is to do the best for our learners. Okay. Niyafuna ndincedise to solve this problem? Yes, please. Kanye kanye ngobani abalwayo apha? Andilwe namntu nje mna. Okwesibini, chaza ngokucacileyo ukuba yintoni ingxaki yakho. Okay. Ndizawunika umntu one by one acacise elakhe icala. Kodwa xa kuthetha omnye umntu, please ningaphazamisani kuba nasonke funeka sitheni, sifuneka sivene. Niya understand? Uyawuqala ke Mrs Gusha. Principal, umntana wam ufunda apha kwesi sikolo. Kwaye uyagula. Kuye kwanyanzeleka uba ahlale endlini for past 4 days. Oogqirha bandichazele uba une terrible bacteria stomach disease ngenxa yezithoyilethi zinyukunyuku. Abantwana baya begula. Hey. Bantu, bekukhe kwafika umzali phaa kum eofisini endikhalela esithi umntana wakhe uphume ngezikrobo secingweni. Phantse ingozi yenzeke, laa mntana atshayiswe imoto. Yho! Eh? Nangoku ke nalicingo lisavulekile. Nwebe. Okwesithathu, wonke umntu makachaze ukuba yena ufilisha njani ngale ngxaki. Mrs Gusha, uziva njani ngale nto yenzekayo? Principal, ndiziva ndikhathazekile kakhulu kwaye ndinoloyiko ngoba umntanam ugula kakhulu. Kwaye egula kakhulu nje okokoko egabha uluza neweight yaye ushiywa ngumsebenzi omninzi wesikolo. Esikolweni. So ngekhe ndithande ukuba aphinde abe kule meko kwakhona. Mr Ncwadi, wena ungathini ngale nto? Principal, intliziyo yam iye yama bam ukuva kwam loo nto leyo. Um besizawuthini uba lo mntana ebetshayisiwe yilaa moto mani? And siyabazi oonoteksi abanazintliziyo, ebezamthi hit and run laa mntana. Sithini ke thina ke? Hayi mani, akubekho into eyenziwayo ngelaa cinci. Ndiyakuva, tata. Okwesine, thethani ukuba ingasombululeka njani le ngxaki. Okay, Mrs Gusha, Mr Ncwadi, nobayi-two nize ne-very important projects of how we can improve i-health and safety yethu for abantwana bethu. Niyabonakala uba nobayi-two ninoloyiko ngento enokwenzeka should ezi zinto ezi points eniziraisileyo cannot be done. You understand? Into ebalulekileyo ke is to come up with a solution to solve into yamacingo, to solve into yeebhathroom zamantombazana. Uthini ke wena, Mrs Gusha? Principal, ndiyayiva ngoku le nto ithethwa nguMr Ncwadi. Yayikhangeleka ingathi yomibini le mibono yethu ibalulekile. Kodwa ke musi imali yanele ukhavarisha 1. So mna ndicinga uba ukuba sinocela abazali for uba volunteer ekuncediseni ukufixa itoilet. But isuggestion leyo. Ah, uyathetha Gusha, uyathetha. Uyabona ke ngokwam umbono. Ndithi mna why instead man bas oko sijonge icala linye sithi spread resources zethu. Elaa cingo akunyanzelekanga uba sireplace lonke. Sisenokuxola nje izikrobo ezi, ne? Eshiyekileyo ke sayithi gcatha phaa kwezaa toilet uGusha lo. Ma'am Gusha. Okwesihlanu, khethani isisombululo esiza kuxolisa wonke umntu. Okay. Inini nobabini nize namacebo, amacebo avakalayo to solve le ngxaki. Problem yakho, Mrs Gusha, uthi wena it is very important that si-involve apha i-community. You understand? Izikills zabazali bethu. You understand? And then esakho isikhalazo wena Ncwadi sizokubana kubiyelwe ucingo. Uyabona? And then ke ngoku kwimali ezabe ishiyekile ingakwazi kwanela senze ii-bathrooms for amantombazana. Uyabona? Yeah. Mandibulele principal apha kule ntlanganiso. Ndibulele nakuwe Mr Ncwadi ngokuthi sivumelane ukuba enye imali isiwe ekurepairiseni i-toilet. Actually umyeni wam usebenza as a construction worker. So ndingamcela ukuba akhokhele ke loo team yaloo mavolontiya ke ekulungiseni ke icingo. Okay. Hayi, hayi noko wena Gusha. Ukhona unyana phaa kum eklasini. Ndiyaqonda uba noko umzali usebenza kwezi zinto ze-plumbing. Sisenocela naye mani mhlawumbi nje. Uzazivumela. Uzavuma. Kwaye abafundi bethu bazawutsho bakhuseleke, babe healthy kwesi sikolo sethu. Hayi mani, ndiyavuya banibonise imaturity. Oh, gosh. Ingxaki wena zizohlala zikhona. Kodwa ukuba nithe nalandela le migeqo yezi steps zintlanu, nizokwazi ukusombulula iingxaki zenu. Okokuqala, stop fighting, makungaliwa. Cingisisisa ngale nto yenzekayo. Okwesibini, vumela wonke ubani akhe naye acacise ukuba yintoni eyakhe ingxaki. Okwesithathu, wonke ubani o-involved makakabe naye i-chance yokuthetha ukuba yena ufilisha njani ngale nto yenzekayo. Okwesine, yizani nee-ideas apho niza kuchaza ukuba yintoni enokwenziwa ukusombulula le ngxabano. Okokugqibela ke, funeka nize neyona solution eza kwenza wonke umntu axole.